Bangladec mon dide, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tairansa Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Zedún báiyain de niki dinor dorot loi, koumor dorot loi, zine awaz dor, Allah tabaraka wa taala onorar awazore kobul gori louk. Dinor de duniyai, duniyar maze Allah ye onorare cánti rakók. Tóile ar kessú maincé nizolla buli óra awaz dedde asé de asé. Allah tabaraka wa taala inore hálak gorouk duniyar maze. Diyan hotá. Baki hotá, hotár ekka baikká goittó sai diriwa. Aijja ek hotá bafo. Duniya yián Allah kiyólla banaiye? Kiyólla sristi goijje? Yiánor maze ekkán gori bafo sai, fura Rohingya koumore hoijje. Duniya yián banaiye de Islam zitara niki, dini Islam zitara manoiya asé, hítaralla buli banaiye de. Kiyólla hoilam endilla, yián óilde Adam alaihissalatu wassalamore duniyar maze foóñsaiye de ki loi? Din loi aró. Alastu birabbikum? Qalu bala. Din loi aró aiccí. Tóile ekkán gori naformani goronor duara tarare Adam alaihissalatu wassalamor de ma Haware 40 bosór foijjonto tarare dure raikkíl. Ekkán gori naformani goronor duara. Ma Hawa accíl de Jiddar maze, Adam alaihissalatu wassalam accíl de Kolombor maze. Tóile tarare gunar sobabe tarare 40 bosór foijjonto forók accíl tara. Ezone ezone lon no fa. Tóile Arfat ziba niki hoór, Arfator maze Jabal Rahma ziba niki hoór, híbar maze Allaye tara dinizonore didar goijje, milaiye. Yián ma dua goijje, yián ma milaiye. Mor báiyain, hotá hoité somot de ki buli hoile, kessú manúic de asé confuse ói giyé goi, din hárai félaiye, duniyai dekér, onorare homot de. Onorattu Allaye ziyán nuri dimak ziyán niki asé, híyan loi giyé goi. Goru moicor dóilla hána sinor, duniyai dekór, foicá dekór. Honnán maze duha dile foicá faiyum, honnán maze kengori faiyum. Goru moicor dóilla ri. Ker ziyán asé híyan maze zaiyóre hór. Te hín háti de asé, Allaye uggwá córiyot bani diye. Islami kanun uggwá bani diye. Kanun mutabek zodi tuñí no hór de óile, beggún háram ói zargói. Beggún halal cizore háram ói zargói. Tuñí zodi Islami torikale no goró de óile. Hé hotalla báiyain, zedún niki din hárai félaiye de báiyain ókkol asó, onoráttu sóiyi awaz bilkúl no nilibo. Kiyólla tuáñr jisim nafak, tuáñr doulot nafak, beggún nafak de tolla. Honó din sóiyi awaz no nilibo. Onora zedún niki Rohingya koumore duha di besa kina gorí hór, manúic inottu sóiyi awaz nele de ehón no honike. Abdur Rocid te ye Wadduha fori no zane. E leza uggwá ya Saudi Arab ot aiyóre fara fara miting goródde ya. Koumoré gumra banai feladde. E dalalite honó ekkán hotá hoiyé dé, ekkán hotá koumolla hoiyé dé asé né? Hétolla báiyain, añárar, tuáñra añára de asé ziín nobuzíyoré ham gorír, onorá yó doiyusot de asé serang mazé uçí zorgói. Tuáñra nafakor serang mazé uçí zorgói. Iín félai do. Ruáingattú leçar táite bóliyoré Ruáinga koumottún decsára koumiyot sára ówa no foittó. Ruáingar namor mazé elómdar ziín niki asé, híin besa kina óiyoré koumoré de asé besa kina gorí hát diya. Hétolla mor báiyain ókkol, Ruáinga leçaror namor mazé, elómdaror namor mazé, ziín bidecór mazé duha der, iínor izzot ehteram nogoríba. Zintu bái intu beizzoti goríba de. Zetir din foijjonto zominor malek ói no fari, etir din. Ítara nizor koumiyot bodoli besi félaiye, Uhudalla bóliyoré. Nesriti besi félaiye, Uhudalla bóliyoré. Ítarare ehón Uhuda dile kafer ói zaibói goi. Kiyá tará gurumuc. Ítara gurumuc boni giyé goi. Ítarar kessú doulot óti, fuain suain óti, zedún ciz asé, beggún háramir mazé. Ítarar kintu bála ham goríbo. Etolla zedún niki musolman báiyain ókkol asó, onora Islamor kanunore manibálla kucíc goró. Tóile onorattún duniyait faiba izzot, moronor fore cánti faiba. Zodi nogorót dóile, nosolót dóile, duniyait no faiba cánti, moronor fore jahannamot za foribo. Hé hotalla, mor báiyain ókkol, Borma Arkanor zominor mazé, yián Arkanor zomin hoó de íba Ruáingar zaga. Ruáinga ókkole nizor nationality bodoli, nizor koumiyot bodoliyoré Ruáinga koumore besa kina gorí háiye de tolla, tuáñrattú aijja duk faa foredde. Kessú maincé hoó de endilla duk far, en gorér, zulum gorér, kessú no zulum. Manúic uggúa biyaram óile, operecon goille, manúic íbaye duk fa. Yá yó añára zettót gunágar, añára naforman zettót óiyi, añárattú biyaram ziyán óiye, biyaram híanoré cefa goittí, operecon gora forer. Inolla buli duk fa foribó. Duk bordac gorí baade toi cúk faiba de. Allaye Kuranor mazé hoiyé, "Inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra." Te hétolla hoóidde, ó mor báiyain ókkol, zin imandar báiyain ókkol asó, onorare hoóidde, zin din hára félaiye, goru moic boni giyé goi, itarare añára hoóidde no. Itara añárar koumor bútore no. Insanor bútore no. Ruáingga koumor feçor bútottu óileyo. Ín Ruáingga buli óro, onora de asé ki na hoó, hoói no fariba, awaz di no fariba. Duniyare zanai diyo de hondilla. Ín añára Ruáingga no. Koumiyot bodoli félaiye, nationality bodoli félaiye. Bodoli óro koumore aijja dec sára, koumiyot sára banaibálla bar mulukot nili de. Itara besa kina gorí háibolla, fura duniyaittú magi háibolla, duha dibolla, itara de asé sistem híyan banadde, hén hoiyóre duniyare zano. Ruáingga buli hoiyóre zodi duhadar, zin niki duha ókkol asé, munafek ókkol asé, itarare zodi honó ekkán zimmadari banadde óile, koum de asé aró mumikká hótom ói zaibói goi. Zendilla Wakaruddinore fura duniyaiye Ruáingga buli tháriyoré de asé DC banail. Aijja fura koumore de asé tahátor sóra félai diyé. Ínoré onorattún héyal goríyoré fura duniyare zanai donnan wajib ói giyé goi. Zin elómdar báiyain ókkol asó, añárattú ken elómdar báiyain nái. Alhamdulillah, cótkara 90% elómdar asé Ruáinggar bútore. Besa kina ói giyé de hín baade aró 90% asé. Etolla añárar koumor bútottún dec sárai fare de endilla manúic asé. Onora no dekódde, Ankorir thaimor mazé onora dekíba. Dusara lombor mazé hotá óilde báiyain, Allaye zibáre izzot dibo, híbare koumor muntu taj banaibó. Onora dekór, onora añárar nozoror mazé kessú maincóre hóraf hoóir, Allar nozoror mazé bála, íba izzot far. Zibá onora añára de asé no buzíyoró, sur dhahait bodmacóre de asé koum banai, hítarare hémayot gorír, Allah taala onorare beizzuti gorár, fura koumore beizzuti gorár. Hétolla koumore siníbolla kucíc goró. Koum honnúa, koum honnúa no, duniyaire zanai do. Duniyaiye honó no zane. Ruáingga koum honnúa no, honnúa, honnúa no, híyan zanai do. Zodi no zanai no dódde óile, muntu sán mezaiyóre aró duk faiba. Hé hotálla báiyain, añárare Allah tabaraka wa taala duniyair mazé zedún rizik diyé, rizik iín duniyair mazé ziín Allaye foóñsar, iín halla foóñsar de? Muúmenolla, imandarolla, kaferolla no. Ítara, añára zettór mazé dinor uore nái, mela zettót giyé goi, keti ekka zodi gíra zodi diyó de óile, gíra híyan zodi mela zodi ódde óile, goru moicó aiyóre háwa. Héndilla ítara hát dówa. Ar noóile fura duniyair mazé zedún niki rizik ókkol diyé, beggún Allaye musolmanolla diyé de. Hítara kafer ókkol, zin naforman ókkol asé, hítara tuáñrar borkote hát de hítara. Kiyá tuáñra dinor uore nái de tolla tará hókumot gorí farer. Hé hotálla báiyain, manúic uggúa musolman zodi musolmanor feçor bútottu óiyoró, zodi kaferottún aró, kaferor zodi ham goródde óile, tuñí kaferottún aró obottor. Tuáñr izzot nái ar. Hétolla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, iínoré cúçi de félo. Dini Islamor torika loiyoró, soliyoró, nizor raitolla age beggúne mehénnot goró. Baade goijjó fathi mathi. Ehón fathir namor mazé onorá fathir nam diyoró dhahañti gorér. Onorá híin hoi no faror. Kiyá? Aññí goru moicó ói de tolla. Aññí goru moic boni giyói de tolla. Dhahait haré hoó, fathi haré hoó, mujahid haré hoó, iín no siní añára. Te hé hotálla báiyain, beggúne buzíyoró ham goríbolla kucíc goró. Ar noóile bicí dukkót fori zaiba goi. Allaye beggúnore hedayot douk. Beggúne buzíyoró amol gorí mehénnot goríbolla Allah taala toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.